joto takhuk bukhukrokno ang sakhlainani muchungo je rajnoitik no jara torjaknai rok rajnoitik khaimangano. Tamo hwnkhe chini hani mukti ni pore foreigner je Bangladeshi thangmaima pore sothik babe NRC chaluk wngwi pore abo hai hai chwng vote rwlai phiyano. Mwnwiwi khusi khlaiwi je hajakmani pode pod ki CPM, ki Congress, ki IPFT, ki INPT, ki BJP chwng vote rwlai manano. O vote ma rwya wngnani no ta wanadi. Kintu chwng wanangani dorkar tongmani chini o ha mukti, chini dopha mukti, chini bobisotni, chini bwsa bwtwi rokni mukti. Wngani no si wanadi ba vote ma rwya wngno ta wanadi, haini bagwi chwng joto ek khe vote rwya, o gonotontro babe chwng vote rwmaya, gonotontro sothik phaiphuru chwng jar jar hajakmano vote rwlai baijanai. Tei kaisa nirok je NRC ni bangwi ni chinto bichar Chuchu, kaisa, kaisa. Onekta. Vote le twmani ma rwya khe chwng bahai khe, vote rwya khe bahai khe chwng mong thangnai. Vote rwya ni karon no kisa sasti. Vote rwya ni karon bo no lai hai chwng foreigner Bangladeshi kwbangma kubuljak wng tongkha aro. Hinkhe chwng tabuk vote marma tak si Biplab Deb no chwng vote rwmani bo se Bangladeshi manjak tongkha. Haini bangwi chwng sothik chini Tripura borok hin sina manliya ni bangwi sothik chini Tripura borok bachala hin taklai hwnphuru chwng vote rwnai. Boni bangwi chwng vote rwya ma bujinai. Hinkhe vote rwya sathe sathe bo waisa baino tama hai soksinai commissioner, vote commissioner soksinai, ba Delhi Pradhan Mantri no soksinai, tamani bangwi nirok vote rwya, o kok phaisinai. O phaikha hinkhe daiti dakti no o chini NRC karjokari khaijak. Bosi. Bo daiti daiti no successful wngmano. Hinkhe onek jon tabok hothat babe chini madam Patal Koina je rutugwi thungno no proof nagwi je roimani 1949 salni je agreement khaimani no obo khlaiwi roimani, case roimani. O case no buksa baksa buksu siya rajniti torjaknai rok. Tamo hi sai tongkha, baksa buksu pasagwi oro jaga tak boni loge loge o rajniti o kwdalani. Kwdal rogwi ang bo sap ang si khaikugo hwnwi hwnani bangwi chesta nai tongo. Kebengnani nai tongo. Nwng hamjakha hwnkhe nwngbo o aini raida mote o rwdi. Baksa 71, baksa 60, baksa 61, obo hai khe rajnoiti dol rok wng tongkha. O rajniti dol no chwng o kok no bad sima rwnai. Tamani nwng ena bo je roimani hai khe no aini mote o je nini agreement je chukti wngmani mote si oro jaga o Supreme Court o case roijak ba Rashtra Sangho o Geneva o kok kaijak. Hwnkha hwnkhe nirok tani oro kwcharma jaro tei kebengwi boni swkang le nirok rajnoiti 68 bosor, 69 bosor rajniti khai tongphuru le abono pok de tongkha. Abono kaisa ang belai khe takhuk bukhuk ba chini dophani je kwrwng kwrwng borokno ang swngnani muchungo. Aphuru le nirok pok de tongkha o kokno, nirok montri chaikha, MLA chaikha, nirokno ang rwngya hwnmani kok ya, kintu rajniti bai sitwtwi siya mangmani karon tongo. Bo sothik. Ang kaisa, ang bo rajniti khai phaijak, ang prothom TUJS khaila ha, jot TUJS ni pore Congress khaila ha, Congress ni pore CPM khaila ha, totha Bamfront Ganamukti Porishod ni Udaipur bibagiya sodosyo bo ang kubuljak. Haini bangwi ang bo bono hamjak hwnkhe, o party hamjak hwnkhe tabo ang sigwi makha je rajnoitik omo kebengnani dorkar bahai khe wngjak borokno narwknani bangwi. Hinkhe bo o NRC no kebengmani wng tongkha. Hai hwnwi jotono sojak wngdi, jotono sisadi, NRC no kebengmani wng tongkha. Nini dopha, haoni nosasi chwng kasolai sima tongsinai hinkhe bo borok jaga soknai. Nini nwng kaisa nwngbo bukung bara, nwngbo Tripura ni Tripura hani nokphang wngwi si 71 o khaidi. Baksa sana, chini Parliament no tabo, kendro o je sokjak MP. Jitendra Chaudhary media bai swngjak phuru tongma hai saka je Assam o 71 o wngkha hwnkhe aro bo 71 o wngni wngthwng hai hwnwi bo jawab rwui rwma rok hothat babe. Tamo khe bo abo uansugwi kok sakha. Ang Gonomukti Porishod ni kaisa ang sanai je borok, ei bo se ahai khe sai kha. Ang party khaithai bahai khe ma khainai, gonotontro babe ang ma khainai. Tabo o gonotontro cholai tongo. O gonotontro cholai tongo. Haini bangwi chwng NRC thik thik babe gonotontro no real babe je agreement khaimani je sothik babe kaje nangthwng, NRC wngthwng, er pore chwng gonotontro jar jar hajakmano, gonotontro hwnkhe nwng bono hajakmano kham kha oro ma hajak oro ma phainai hwnmaya, ang bono manwi o, bono gonotontro jar jar hajakmano rwnai, er pore chini gonotontro phainai. Kintu tabo o gonotontro cholai tongo, o gonotontro bai chwng vote rwlai maliya, jottono vote bwskang Lok Sabha nirbachon 2019. Vote chini para para chwng jotono tei khemiya, jotoni para para vote boycott nani chwng prochar lamoknai. O prochar no jotono supporter khaiyani bangwi ang koimung ba khulumo ahaban narwgo jotoni, joto ani dophani mapha, takhuk bukhuk, jotono ani saklaimung, chwng je kok thangsa mangnai, kintu chwng chini rajnoitik bai je thwngjakmani pode pod hor pwng sai bi paiya. Omo hai wng tongkha. Bukhuk bai sanai vote paikha hwnkhe mwkhang sano nukjaya, bo hai bo tongo proman. Nirok uansuk naidi. Haini bangwi chwng boni theke kwchalo sorei phaiwi tini TPF ni bwkhak bo vote bo sanya, vote rwlaiya aswk sisa. Bo boni chini ukas Tripura ni dopha je chini dopha je mwthangjagwi phiyokjagwi porwi bo norok je hajakmano romanano vote. Nwng IPFT de hajak, tei nini CPM no de hajak, Congress no de hajak, Trinamool no de hajak, BJP de hajak, vote rwlai manano, vote ma rwyani bagwi ta wanadi, chini dopha phiyokjagani, chini o sujog subida, chwng nok phangani, bahakhe wng sinai. Chwng o Tripura rajyoni borok, chwng kungthai barani ha, chwng nok phang, chwngno buisi ma sanai jat, wngano si wanadi, vote ma rwya wngano ta wanadi hwnwi ang jotono sago. Kintu tei kaisa aro kebengmung, bahakhe kebeng tong. Tripura rajyo o tabok bortoman BJP, IPFT sorkar, jot sorkar cholai tongmani. Tei kaisa rajniti no tojagwi ang sujog subida maya wngjagani kirigwi sarakya. IPFT bo kintu ha nw nai. Bahai, bahai rokom ha naikha bo. Swbano ha sankha nini ha no. Ani proshno hwnkhe bo se. Borok se chini rama hanai, chwng Tripura land ADC no sini chwng naiya. Sara Tripura o si nok phangani naiyo bo si. Sara Tripura rajyo si chwng nok phang tani ono oddai khe chwng bagnai ba. Bo kuno oro proshno si phaiya. Bo oro kok se ang phaijakya. Haini bagwi chwng kuno omo Tripura land lunya, Tripura rajyo thungsi land. Kungthai barani Tripura rajyo thungsi chini. Chwng si oro chini mote chini, chwngno nokphang ei bo hai si mangnai. Borok si chini ro ma sanai nokthai. Borok si chini ro je sujog subida ma sanai, ano hai khai rwdi hwnwi je jara oro jaga o beaini babe tini kok rojak, tini song ai khilai si Bharat bai ontorbhukto wngo. Kaisa sotto tongo. Bipur, tini nini aba Kanchan Prabha Devi je Jawaharlal Nehru bai je chukti wngwi, hwnkhe se chwng Bharat bai ontorbhukto wngnai, oroni takni je census je wngmani mote o bo si oro jaga nok phang manai. Kuno oro jaga bo tei kaisa sanai kok abo tongo, aphuru je jeta 52,000 je jeta aphuru je kungthai kolok rok je tongmani. O tongmani borok bo oro nok phang, borok no ang khibiya, kariya. Twma khe 52,000, 5 lokho, 41,090 jon, tama khe hai wngma. Boni bangwi se mono jasai khai di hwnwi tini Supreme Court o kaisa rai. O rai 49, 51, ei o salni 51 ni census. 49 o je Bharat bai ontorbhukto kok romani, o mote si NRC le wngnai. Oro jaga nwng bichar le bono si royo. Nwng 81, 80, 71, 60, 61 samani bo samung nangya. Bono uanajaknai kwrwi bo kajai wngnai. Kintu omo wngani thangwi aste deri chwng tonglaikha. Omo hai wngnai hwnwi bo tonglai wngya, jottono baksa chwng suddu nono lamawi TPF no vote ma rwnai, TPF ma khainai hwnwi sa nangya, nwng vote roya hwnkhe bono TPF, bono mane kungthai barano phiyoknai hwnwi ang uansogo. Chwng sudu vote rwlaiya hwnkhe ekota sijak sinai, erpore wal o kok kai sinai, kendro o kok kai sinai, tamoni bangwi vote rwya proshno phai sinai. Dakti dakti no chwng vote chini Tripura rajyo ni je kungthai bara tongnai rok, chini dopha je tongnai rok vote rwliya hwnkhe dakti dakti no o chini foreigner je Bangladeshi tongnai rok ma thangano chini successful chwng nokphang wngana hwnwi ang asa biswas narwgwi, asa ya biswas ya bwskang bwskang si nugwi tongo. Haini bangwi jottono no ang ani koimung tei salai thangkha hwnkhe rajnoitik ni dik diya no ang besi tei saliya, rajnoitik ni je kirima sungsa takhuk bai takhuk je kwthalaimaya wng rajniti bai bwtharlaio, soktharlaio, omo hai rajniti ni tomung botrano ang sa thangkha hwnkhe tini hopung ai sai bo paiya, haini bangwi tini aswk sagwi jotto chini dophani, chini dophani je kwrwng kwrwng, je chini dophani tabukbo rwngya kwrwi borok teibo omono chubachu rwkha hwnkhe teibo chini phan wngnai, teibo chini samung donai hwnwi ang asa khaio. Ani bektigoto torof theke, ani bektigoto torof theke chini hani je nokphang, hani je bubagra, chini dopha, chini bukung bara, borokni je kuchugo tongnairokno, je sakao tongnairokno ang khulumo narwgwi ani nirokno ani bwkha si pekhogoni nai tongo, ani mokolni mwktwi phunuk mayani bagwi aswk si, kintu chwng hopung sapung abono uansugwi tongo, imang nuk tongo, imangno mwkthang khaini bagwi jottono bwskang agogwi phaidi ba chwng vote rwlaiya wngdi, bono bwskang agokmani chwng bwskango vote rwlaiya hai hwnwi chwng joto ek wngnai, joto nwng CPM khaithwng, Congress khaithwng, twma khaithwng, jekuno party khaithwng, abo chwng vote rwlaiya, tamani karon vote rwya bono tang sai paile ha, aswk sagaino tini o hor kahamni salo nirokni thani khulumung narwgwi tini ang jotono hambai bukung bara rokno horo hor kahamni khulumung rwui tini ani kok aswk jorao mwthagwi jotto chini kungthai barano ang jottono tini chwng nokphang wngnai hwnwi asas bisas khlaiwi khulumung narwgwi orono ani kokno tini jora pairo. Hambai.